ta gender based violence, mwa nĩ ũseo nĩ kana ũkaripota kwa polisi kwa namba ya simũ ĩngĩ ĩla ngwenda kũnenga. Eka polisi ve namba ya simũ ĩla nĩ 1195, ũndũ ũmwe na kũvinyĩĩa *483*306# nĩ kana ũka report cases sya gender based violence ila siendee na kwĩka vala wĩ. Mavinda maingĩ nĩwendaa ũkethĩa atĩ mũndũ nũũ nũkũniwe na ekywa nza, inyia syana na i syana. Nĩneenete ũu na aũme ala me katĩ wa myaka 18 kũvika 34, o na ala me ĩũlũ wa myaka ĩno kana mavĩtũkĩte myaka ĩno, na angĩ maybe o ala me myaka 17, nĩmaendee na kwĩka mĩthũmbi ya mũthemba ũũ ya ũthĩny'o wa mwana wa mwĩĩtu kana kana ka kelĩtu na kana kanini, ũndũ ũmwe na aka. Kwĩthĩa mũndũ mũka ndũũ nĩwakũnwa nĩwekw'a nza, na akoma nza mbevonĩ. Jameni, ũthĩny'o ũũ twĩmina ata? Report cases ithi kwa 1195. Ĩtha mũndũũme wa w'o, kua mbazu tu, nĩ kana tũmine syĩko ithi. She shouted, she yelled. My mind couldn't handle it. Stress of work, stress at home, it was too much. She was just pushing every button. So I clenched my fists tight and easily approached her. Then I asked her, "Darling, let's go out for dinner. We'll discuss this later." Arguments are a normal part of life. Gender-based violence is not, since it starts with you. The power to stop it lies within you. Kua mbazu tu. Stop gender-based violence. Mĩtambonĩ ya Athiani FM wĩnakwa Tina Kĩndũ wa Mũsembi. Twende na ũkwatĩanĩa vamwe nthĩnĩ wa ĩsaa ya kelĩ ya kĩlungu kĩĩ kya ĩkinya ya athũkũmi. Ta survivor, kana we ũkwatĩte ũthĩny'o wa gender-based violence, ũthĩny'o wa kĩ-mĩvaĩ, nĩ ũseo nĩ kana ũkethĩa nĩwaneena, ndũnavindya, nũndũ ĩla wavindya now'o ũkũendeea na kũnyamaa kĩlĩko mũno. Yaani ũkethĩa wekala ũu wavika, wĩka ũsu ũkona ithe wa syana nũsu wavika ũkakũlya Ngai wa tei, nyie nĩumĩlya mũthya na atai. Yaani we vu wĩyũmĩĩsye, na andũ amwe meyũmĩĩsya na kwasya ĩ, yu na kwitũ na vai mũndũ ndonya ĩnũkĩa ĩ, yu inyakwa na ĩthe yakwa ĩmakwie ĩ, ndĩ mwana mwĩtu, ndĩ mwĩtu wa mwaitũ ĩ, ndwĩ na society, neena ndũkavindye. Na ĩla wakwata ũthĩny'o ũũ, ta survivor, ta victim, nũkwata counseling, ĩla ngũmĩta telecounseling, ũtao nthĩnĩ wa simũ wakũna namba ĩno 1195, na ĩtina ũyĩathĩĩwa vala ũkwata ũiiti wa mĩtũkĩ kũtetheew'a kũkwata haki. Na lilikana ala mathũkũmaa isesenĩ sya ũsũvĩo wa aa makwatĩte ũthĩny'o ũyũ, nĩ me ungu wa mwavuli wa essential service providers. Ĩvindanĩ ĩla corona ĩnokie, o cases sya gender-based violence kana ũthĩny'o wa kĩmĩvaĩ yongeleka, nĩ kũna set aside athũkũmi ũndũ meũthũkũma, ũkethĩa nĩvesĩkĩe aa nĩ essential service providers, matakĩtalĩ, ve asikalĩ, ene ma mũthemba ta ũsu. Kwondũ namo ala meũthũkũma isesenĩ ithi sya ũsũvĩo wa aa ala makwatĩte ũthĩny'o ũyũ, asu namo nĩ amwe katĩ wa essential service providers. Ũkethĩa ĩla maendete kwovosya mũndũ, ĩla maendete kwosa mũndũ, ĩla maendee na shughuli syoo sya kĩwĩa, vai mũndũ ũtonya ũmasumbũa o na masaanĩ ma curfew. Kwoou nasya atĩĩ, ndũkavindye, report case yonthe ya ũthĩny'o wa kĩmĩvaĩ. Na ũthĩny'o wa kĩmĩvaĩ naweta ve na rape, ve na defilement, ve na kũthĩnw'a kĩlĩko, ĩla nĩ psychological torture, ve na kĩmwĩĩ, ĩla nĩ physical torture, o na kũtishwa maisha, ve na ĩla wĩkalaa ũkew'a mũndũ oka akwĩa na ngaũkũna we. By the way, ngaũkũna, inyangany'a ũndũ wa naĩ ngaũkũna. Ndũkavindye, report cases ithi kwa 1195 nĩ kana ũvikĩĩe na kũthĩnĩkĩwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Eũmeu Garissa.